Salom tuhita saluhutna amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Terlumubi napos ini Tuhan. Oras samang pandita nami. Horas, horas, horas. Sonari jupang do pihita amang dainang di sada channel YouTube Advent Batak Ministry di parsajarata palimahon. Uluan di parsajarata songon dia do mangguruhon Bibel. Ayat siya pilota ima Yesaya 55 ayat 10 sada. Dilok songonon. Ikon songonido hataki naruar sian pamangaku. Dan mulak boti tuau. Ikon bayanan na do lomo ni rohaku jala menjadi tuna hutongos. Yesaya 55 ayat 10 sada. Sonari tapangido ma haradeni amang pandita pasaribu tangyang pamuhay. Martang yang mahida ale Tuhan nama nami nama rabangso di Banua Ginjang marulahulak dohami ale Tuhan mamuji pasangapon guarmu nabadiai di sope ale Tuhan nalau marsyajar mahami siap parsyajar sekolah sahabat nami leho matu hami bisuk sia surgu asamar bisuk kami di bagasan na parsyajari nami anggia manian ale Tuhan parsyajaran nalau si parsyajaran nami boy nagabi pargogo di haporsyon nami anggia manian ale Tuhan parsyajaranon boy waktu si hami boy musi parngulok kami anon di parngulon nami si kanupari pasu-pasu mahami ale Tuhan nalau membawa parsajaranon Tuhan umma tangiang elek-elek nami di pasahat kami marhiti-hiti anakmu Yesus nang mati humukop kami amin. Tema tu awang pandita pasaribu bait tangiang pamuhay di parsajarata parsyajaran palimahon. Sonari songon sabab botari aturang masuk kita di parsajarata di bakasan saminggon. Songon batu jolo ni parsajarata aturang masuk kita di parsajarata di bakasan saminggon. Songonon didok ingop ma di hari parjolo sahali homan jalo bibelmu. Uju dak danak dope hodisi jala bibeli di leon todongmu sahala Kristen. Manang hosan diri do nama nuor bibelmi. Dukon magodam ho. Sonari hita amang dainang. Marsyadar mahita. Songon dia do mangguruhon bibel. Jadi asa marsyadar hita amang dainang. Asa boy hita mangatusi parsajaran sekolah sabat. Noaing masuk mahita di parsajarata di hari Minggu ima na di patorang amang pandita tampu bolon. Songo suku-sukun dia amang pandita tampu bolon ahado na pinasahat ni Jesus na mandok mian di bagasan ibana jala buasai masai rikot di parton diatta. Hupasata matu amang pandita tampu bolon mardongan mauliate. Shalom dita saluhutna akadamang dainang
na jot-jot jala saya ringgas menonton Advent Batak Ministry. Las rohanami itikion budo pe Roma dapat tondamang dok dainang marite ite marsiajar siat persejarah sekolah sahabat jala nungasat kita noaing di persejarah na palimahon namar judul songo turpuk di dok disi songo dia do mangguruhon Bibil. Mau lihat mah di suku-suku ni amang padita semarukalit na di pasa tuhami apaletikion na idok madis na disukun disi aha dona pinasa ni Jidus na mandok mian di bagasan ibana jala buah saya mas saya rekod di pertodiota. Baik, di tikion mariti persejarata ima taringok tutiki. Taringok tutiki. Ngai di pasahat pendeta semanukalit na kaning pamuhay ni persejaran sekolah sabata. Ya. Nah, di damang denang na niolongan di bagasan Yesus Kristus mungkin jok dohita naing mersakap au marsiajar ma sian Bibelon marite ite majaha ganupari mungkin tabayad do sada cara marite ite ta stel alarm jabta alai kadang-kadang olo dohita gebe terganggu ya alani mungkin adong hal-hal na asing na palu jauh ya jadi do nang tapake rencana alai rencanai kadang-kadang dang sesuai nalaho majaha nalaho mangguruhon marsiajar sian Bibel ya nah jala adong do mungkin kita natiki majaha Bilon dang pas do pe hujah dang songon na dirohaki dang dapat tahu do penang ya adong do mungkin sebaliknya hujaha ma asal ma hujaha ay unang terlaba anon unang sanga songonon ya gurang aka pengalaman-pengalaman na berhubungan dohot songo dia do tiki na dipakai na lahu marsiajar sian Bibel na lahu mangguruhon Bibel. Ada kutipan di buku tulisan ni Naposon Tuhan Ellen G. White di kebahagiaan sejati halaman 24 otik sambing do perbuena ditabu sian na humalaput mang guruhon buku nabalia ima hatan Tuhan Bibel tutu terbahan ni sahala jol mado majah sandok isini Bibeli alai dang dapok na marnida haulion siani jala majakon inabagas ni pangatusion na buni disi ya ima persoalan na tiki ya tiki persoalan na alani di tadamang dainang na niolongan di Yesus Kristus dok ni tru persejarah tapalidikion ya perlu taboto pigi-pigi hal na perjolo tapangido matu di bata asa disuaton sihol di bagasan rohatta ma asa dapotta na perlu narikok situ tu nata guruhon sian Bibeli alani buita atur ti kita didokko di buku Yeremia 20 sia ayat 10 idok songonon jala luluan muna ma'ahu laos jupang hamu molo tung dilului hamu au sian nasaro hamuna jadi dang na asal ma hujaha ya alai betul dilului sian nasa roha jala didok di buku pesalmen tolu pulu pitu ya pesalmen tolu pulu pitu di ayat opat idok musema songonon jala halo mohon Jehovah. Jadi leron nama tuho pinangi doni roham. Ya.
Rikot di bagasan partikion nalau maboto songo dia belgani dengan bahasan itu hat bihita ya tabati kita maka rikoton maka lomohon ya ise tuhatai jala talului mana tong laos Jepang talului mana molosian iasni rohata mengalului mana nah berikutnya idokon dung tapangi do bata sian iasni rohata nalawa marsiajar mangguruon bibili ya unang lupa ikut tabasa do kita tu bata ya tabai kita rap dohot debata dungi dapat tama so dia pakilala atta ya nama seharga mariti itu debata so nari sa mai tatu suku-sukun nani sukun ni pendeta amang pendeta semanukali ahado na pinasa ni Jesus na mandok mian di bagasan imana jala buasai masai rikot di bagasan pertodiota molo tajaha di buku Yohanes 15 ayat sada rodi walu ya nah amana buat set persejaran nani pasahat di Yesus di Yohanes 15 ayat sada rodi walu idok disi bahwa ikut tinggal miak kita di bagasan Kristus ya ikut tinggal miak kita di bagasan Kristus ya bahasa miak di bagasan Kristus ngo dia lapatanna dada ulan majah sabing hatani Tuhan alai tabaiti nama saya rekod di bagasan perngulota tetap membasada hubungan ganup ari rap do Kristus ya alaniaha tabo takasian persejarani jius do pok ya pentingna iba bapak ido namang usahon ya jadi alani bu siani iya tinggal mita dohot ibana ya tinggal mita kita dohot ibana terus semua hubungan tak bahkan lokot ya ganup-ganup tiki marsigatung marhaborusan tu Kristus dang buai sadarating mangulu sendiri alai mana ikut tetap do tersambung ya dohot Yesus ima ibana nagabe sumber ni bagasan parngulota sani mana dabok tasaluhna ya jadi tinggal mian di bagasan Kristus berarti mangulu di bagasan hata ni Bibil rapak dohot Kristus ya jala tajakon taradoti ibana tajakon marhiti taradoti ibana ya jala rikot tita di ibana sebenarnya idokon bahasa yang masai perlu di bagasan porsiota ya alania di luar di Kristus dan mangulu perngulun ni pertodiota di luar ni Kristus dan adong perbue hati goran holong bahkan karakter nabi tapi tadi dahon di luar ni Kristus kosong dosa luhurna bahkan buat adokon formalitas dosa luhurna alani dia damang dok dainang nani olongan di bahasan Kristus ya asa marperbu hita gudang tinggal mahita mian di bagasan Kristus ta pasa dirita tu ibana dada holan majaha hatani Tuhan Bibeli alai martangia kita imana pasatu diri depan Tuhan tatu sima ahlam ni rohani Tuhan tatu lam di pauli mahita dinggan adong perubahan di bagasan paranggulota jadi di tasalukna damang do daina terlumubi di suku-suku nang di pasah tuhami ahado na pinasa ni Jus namandok mian di bagasan ibana jala buasa ima sariko dita imana bue ku pasah tami halus sian suku-suku ni na di pasah ni amang si maruk galit mardongan mauliate mauliate malita saluna amin Mau lihat mah dia mang pandita
Tapu bolon na patora komparsiderata di hari Minggu. Seanggia mai boy hita mengatusi hata ni debata hita saluhut na do mengulahon di ganup parita. So nari masuk mahita di persejarata di hari Senin. Ima amam pandita sinambela. Suku-sukun dia amam pandita sinambela. Sian minggu naung salp. Sadia godang do tiki. Di lehon hita martangiang uhut mangguruhon bibel amam pandita. Aha do nanidok alus ni hita di hamubaon na ikon si bayanom upasatami matu amam pandita sinambela mardongan muliate. Shalom, horas madihita saluhut. Dihamo amanami inanami, pemirsa ABM, mula teta pasahatu tuhatan ng mandongani mga ramotita sa dipartikyanon, buhita musepa Jupang, dinalaw mangguruhon, hanta ni debata. Nung atabigin nakin, songa pakal ni persejarata, ima, songon dia do mangguruhon Bibel. Dalam adijahon nakin, songon ayat siapilon dihita di nasa mingguan na tersurat di Yesaya 55 ayat 10 sada iko songonido hataki na haruar sian pamangaku dang mulak buti tuau ikom bahenon na do lomo niraku jala menjadi tu na hutonahon. Jadi songoni mahatani debata nak pinasatna iko na dong do pakorhonna dang mulak buti hatai songani tu debata. Nakin dia persejarah nara minggu ngatabege songon dia mian di bugasan Tuhan. Jala didok molo talului sian nasar hatta Jehova na jupang hita doibana. Di hari Senenon songon pakal ni persejarah ta di sadainganan. Jadi di nama ngalului Jehova ikonadong do inganan tapilit. Manang partikian na dumenggan. Jesus do nagabe sitiruon na sundenggan dihita di sandok pernguluota si Ganopari. Alanido umbana perlu diaturhon di bugasan perdalanan ng ulut taon asa adong sadainganan dohot partikian nauli bayanot tapajuppa dohot debata. Nagabe sada ayat singotot di persiajaran ari sinanonima di Markus sada ayat 35. Markus sada ayat 35 hatan ilibata mandok songoron. Dungi manogot nai borngin situtudo pe hehe mai bana tu balian laho martangiang tu nalungun. Marhite Markus sada ayat 35 godang do persiajaran sitiruon sien Jesus na dapotita. Didok nakin sogot manogoti borngin dope golap dope ari manang tahua manuk dope. Nunga di papulik Jesus partikian na laho maninggalhon inganan na la mendapatkan sada inganan na pinilit ni bana inganan na lungun. Ya. Dilului mana do inganan na soding na lungun pajupang dohot amana na di surgo. Ya. Jadion persejaran harga do toktong di bugasa kita asa diganup manogot luluat tainganan asa pajuppa hita dohot debat. Jadi alus ni suku-sukina dapat tita maha molong taatur inganan doh partikian ya. Asa dapat tita alus ni suku-suku ni. Di bagasan minggu na oktabuluson sa dia godang do tiki di lehoko mangalului di bata marhite tangiang dohot na mangguruhon Bibel.
Jadi ahado alus status imolo sadong lope inganan do partikian alani komulata masonari mangalului inganan ya. So ngon Jesus naong mangalului inganan na soding nalungun lao martangiang tu debata ama na di surga. Baha amang inang adong do partikian naong di papuli kamu manang inganan na pinilit muna martangiang tu debata di alaman di porlak manang dibilut. Jesus nakin martangiang di inganan na lungon jala jujud do banalaw tu porlak nakito balian ya. Jesus si patado martangiang di topi tao. Manang di rura ni dolok. Kita pe kon luluat tado partangyangan na duminggan. Ya. So ngani matugo ni roha ni Jesus law martangyang maradop po namay. Dipilit imana do partikian na duminggan sugot manogoti law mandapot ton amana law manjalo huwaso dohot hagogon. Ya. Dipilit partikian inganan na duminggan. Molo istila sanari omatong quality time ya. Jadi mangalului quality time. Ido na marga di Jesus ay ido na mangalehon hagugon di bana. Dinalahom mamulus parhobason si ganupari. Martangiang andorang semangulahon si ganupari tung masarikot do dihita. Ya. Tahalungutan matangiang buha-buha ijuk manang tahuak manuk nalaho manjalo hagogon siya tuhata. Ay debata Jehovah do mandok luluy hamu mabuhikku. Ya. Jala makirim do ibana dialusta na mandok atong bohim manahululuy ale Jehovah. Bumajahoton ni Psalmen 27 ayat 2. Jadi di perdalanan ngolut tas si ganopari manang ganup minggu. Sadia godang do partikiat talion mangalului bohi ni Jehovah. Aman nagabe suku-suku ni nakit. Ahado alus talis. Ya. Jarahado na pinasahat ni sada Korintus 10 ayat 10 dohot 10 sada. Ima songon dia hitam mangalului bohin. Dia 10 didok tanggul ho kamu ma guarna na badiyay ikon marlas ni roha ma akan na mangalului Jehovah. Sisiri manang lului hamu ma Jehovah dohot hagogoan na toktong malului hamu bohin. Jadi dia itu marulahula didok asa dilului Jehovah. Mangalului bohin. Asa ganupari hita pajupa ado bohi marhite siyan na martangiang dohot na mangguruhon bibeli. Buha manginang adong do naung polin di padirihamu inganan law mangalului di bata. Di dia do di paradihamu inganan ni law pajupang dohot ibana di kamar do di alaman do, di meja makan do, manang di porlak, alay ingot hamo ma, molonungat tapil sa dainganan, na ikupajupa hita, marhita tangiang rado di bata, molotung, terganggu hita, lau mandapot to ni bana, di partikian na taatur ingot hamuma naung disido ibana lao pay mahok kamu. Jadi molosoro hita sotung kecewa Tuhan. Alanido dinoktalului nganani taingot ma. Sugot manogoti molo nokta janjihon do manak to ngaborngin do nokta pilih partikian.
hundul mahita di lambung ni Jesus songon hata ni endeta ya. Hundul di lambung ni Jesus umbege hatane. Laos songoni matutu si Maria. Menurut aja di Lukas 10 ayat 30 Rodio 42. Ia si Maria hundul di lambung ni Jesus. Apalah di jolona tumangihon hata ni Jesus. Na songoni manang hita. Ya. Dong tapilit nakin partikian na dumenggan sada inganan na lungun pajupa jala martangiang huhut tumangihon hatana. Marhitesian na manjaha Bibel. Manang manangihon jamita. Manang mongosongosanarion manangihon audio sian hapeta. Manangihon persiajaran ABM. Ikot tapapuli do partikyat tato. Di sadainganan na sonang. Unang lewat niyan ari, molotuk petergan sadari, unang lewat minggu, dang pajupa hita do debata. Ya. Taingot ma, naikon taradoti do partikyani. Jala marhiti do hita marngarahuti partalian do debata si ganopari. Atau ngaliamang di minggu na oktabuluson sa dia godang do tikki di lehon ho mangalului debata marhita tangiyang do na mangguruhon Bibeli. Moloswadong dope. Inganan na pinilit mo. Pilit masadaryon. Jala mulay ma saunari mengatur partikian na dumenggan. Pukul 3. Ya. Manak tungaborngin do. Asa dapot hita alus ni suku-suku ni. Sadia godang do partikian. Natalehan tu debata. Pajupa hita. Mangalulibuhina ganupari. Martangiang dohot mangguruhon hatana na badia. So ngonido nakin hata ni si Pesalmen di bindu 105 tulu dohot opat. Tunggul hokamuma guarna na badia. Guarni tu hatta. Marlas ni roha doakan na mga luluy Jehovah. Luluy hamuma siya nasa roha. Ay na jupangan do hita. Si siri luluy hamu Jehovah dohot hagogonay. Toktong maluluy hamu bohina. Asido rohani Tuhan mida ka si luluy bohina. Atong talehom mapartikian na dumenggan diinganan na uktapiliti. Asa sugot manuguti songon Jesus ng mga luluy amana sa naripe luluat tama buhi ni Jehovah. Didok nakin say na marlas ni rohado akan na mga luluy Jehovah. Sayang ya matutu guklas ni roha hita dinaung jupang hita debatata jala dilehon hagogon di hita lao mangulahon nasa sulaut tay ganupari jala marpaso-paso ma akan na niula ni tangata di balian doho di huta. Songonima persiajaran na boy di pasatami sian persiajaran na risinenon sa Tuhan masu hita. Maulia tema di amang pandita Sinambela na mambayang parsajarata di hari Senin. Sanggia mai boy hita mangatusi di parsajarata. Sonari masuk mai tadi parsajarata di hari Selasa. Di mana di patorang amang pandita purba suku-sukun. Di hatiha songon di hatiha amang pandita. Songon dia do amang pandita di ngolum mamulos hasitongan sian hata na diginjang
ida dohot di bagasan pesalmen 110 sia ayat 105. Upasata mematu amang parita purba. Mardongan mauliate. Jadi melihat di amang padita semanuk kalit disukun ng pinasahat na di hati hasongod dia doho di ngolum memulus hasitongan sian hata na digijang malota jahat itu di Psalm 110 sia ayat 105 takas di rokod bison hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalakku hati hasongod dia doho lupa marningot hatani debata inna di parsejarani. Damang dainang takas do dinamang guru ho Bible hita asabo itu tuga be sulu-sulu di pat jala hatiuro di dalakku bahado sasitong na dinalaho mangguruhon parsejaran manang na Bible na tajaha. Na perjulu pasatu damang dainang na sa totong manghuton at penbata ministry dang naik ko gabi sa halak ahli teolog hita nalang mengguru ho Bibel di bawah ini song biero hita nalang mengguru ho ni asa tumbuhi bagas tapak sejari na parjolo dinalaho mabuka Bibel kahit tahu tahu tangiang arga ni tangiang dang ta idu naga bujungna jala padonganim madongani hita na manotong uju hita mangguru ho Bibel sister wai madok kosongon uju hita rola mangguru ho Bibel dang pujung sa hita dinamajoto di perbadia naga panguru hita manudalhon nasa panggugay jala madauma akka musu so di kemenangan akhir nama dokon dan jadi guru honommu bibeli ia somardongat tangiang tod di perbadiai mengurupi ho makilalawan arganya kapar sejarah disi manang mangabati ho sian nasa mangalipehon hasitongan nasokal di roha jadi damang dainang dinalaw majah bibel asa tunggu tutu tod di perbadia mangurupi hita makilalawan arganya kapar sejarah disi jala mangabati hita aso nang gabe lipe di hasitongan nasukal natajaha. Imana perjulo na paduahon majaha jala manurat. Ulala ita mangdainang najulu heado radibain molala mangapil siapilon isuru manurat sa pelimahali. Asabuha dinalaho manurat ita sabil mangapil sabil diapil sabil disurat di harotas boy lokot pondok ni hala toba lokot dutok minimal 20 hata jadi nama jahabibil pe benot tado songoni natajaha tasurat natajaha tasurat natajaha tasurat ya bahasa boy honon ia paribara bolos yan na holan majaha botido hot mangguruhon pihak di atas sada daun narikot ima manurat mangurupi hita mangabati pikiran mangarajumi hatani debata jala pahusor honi mangihutton pangatusion pangalapation makangoluhon jala tubu do tugu ni jaha jala manurat maka tidak koma baritai Molga taja tu sada ayat siap bibeli baritahu tu salah jolma sian na pinar sia jaramu ido na patoguhon pangatusio jala patoguhon dongam jadi asaboy lokot tutu dipikirata jala isi ni bibeli holan di sita jaha tasurat tabaritahu tu jolma aso nang hola kita na boto jolma pinabbo
Dungi di sondokon asabut lam tung bagas kita di dalam masih ajar. Dulu saya buku na jepek di Bibel lamuka. Upamana Yunus, Markus, Filipi, mana saya ada Yohanes na jepek-jepek. Jala di dalam nama met natama si bonot da tu sada ayat. Dapat julu. Martangia kita asba dia menugu-nugu rohat jal palabok rohatta lama jahat. Napa duahon dulu sada ayat manang turpuk sian Bibel. Napa tuluhon surat ton ayat ini bagasa buku di mana kin sona upasahat song kita na julu di mahali ulahi majahe mardong tangiang dungi dului idung ni hatana desi. Napa limahon surat to dia lapatan ni akatu urpuk ni hatai diho. Jadi dia tutu lapatan na ahado tupal na dihita pasejarah ni dia do turpuk na dihita. Tangiakon akat turpuk ni hatai jala song dia dohong mangaton di pertalianmu do debata. Napa pituhon ida ma tuise do pasejarah ni tama hati dakonommu di sadari. Jadi damang daina ngatung takas bolong atau pasejarah hatani Bibel unang holam makasadil ikotong iliat tudongan ibagi-bagihon. Panguluhon tarimang-rimangi pasejarah ni nadia na cocok pangulot. Otik na amang denang songon nerokon amang padita siman kali na kusuk ini di hati songon diro di ngolum mamulus hasitongan sian hatan na dijangi di patikeno namang denang nasai holan majaha alerang tapar siajari. Gohola majaha boro son nero konjual mo hola ni bege audio selesai. Alerang dirimang dang dilapati hate. Nang sadihari pe patikian bangson di batama godang di bagasa denggan basa na totong do nasida majakon pangatusion na gumodang di hatana. Idaon nasida si sinodang do taulion na baru sian hasitongan na baria. Nung namasay di tonga-tonga ni huria sian na lobi. Jalan na totong do diuruti saat lo di ari perpudi. Jadi poda di kita di pasejaran ari selasaon ikon na budo kita gabi sinodang di namang guru Bibel tatangnya kopal jolo tasurat jala ikom matah tidak kono gabi sada bohal jala sada balita nauli tolongata tu keluarga ta manang tu isepe yang gabi sada bohal mabayan aka na di sekitar ta boy gabi maboto hasitongan makite Bibelon. Jadi hati-hati dia do rata-rata hita hola nama jahat. Jadi patikenong ay pasahat ketong do tatangnya kon ketong ta pasejari tali marimangi talapati hatani debata jalai ketong ta hati dakon hatani debata nang pajaha. Mulai tema dia Pandita Purba Ambayan parsajarata di hari Selasa. Sonari masuk mahitai parsajarata di hari Rabu. Imana ni patorang amang Pandita Sitohang. Suku-suku namang Pandita. Di Jesaya 50 ayat 4. Ahado na pinasahat ni ayaton tuhita. Ima di partalian dohot debata jala songon dia do mangato tu partaliata dohot dongata hupasat tami matu amang Pandita Sitohang mardongan mauliate ma upasahat to amat tapat dita si manukali na mga leo tikion ima lau manuk mangalusi suku-sukun taringo tu natar surat di Yesaya 50 ayat 4 ahado na pinasahat ni ayato tuhita ima di partalian do debata
jala songo dia doi mangato tu partaliata dongan. Sada suku-sukun na macayuli, jala suku-sukun na tu macay sitong, jala perluhian di parateatehon di bagasat permuluanon. Di damang di dainang sudi tahe akat sudi na manaksihon at penbatat ministryo, sa halinay doon namin siya julo ni monitoron, oras marihita, shalom. Jadi manaringoti taringot tu persyajaran di hari Rabu, ima uduan na pasu-pasu na marlopit. Na kaning nunga takas tatangihon at kahatorangan naong dipasahat niya matapadika mulai siyan pamuhay sa hatu na manguluti di pasajarat dari Minggu, hari Senin, do hari Selasa. Mata padita takbulon, padita sinabela, dohot padita purba, nunga patolohason taringot tu puhado carana mangguruhon, manang namak siajar siap dibeli. Jadi sonari dok pasu-pasu namar lopiton, adong gudang dalan. Songo dia hita marsiajar, taringot tu namang guruhon dibeli. Songon somalla, molo tajaha ayat, sada ayat, do ayat na lain, na asing. Udang do mukik kita nama bayan, sada pangatusion, naso topet, dohot, aha nataharap. Alay di sod di dokong, gudang do dalan, lau mangguru ho bibili. Upamana, molo marguru hita, siya bibili, boi do inna guru honotta sian ayat tu ayat. Paduahon boi do hita marsiajar taringot tu manginuton bidwi. Patuluhon adong do cara dalan lau marsiajar manginuton turpuk. Adong do musi dalan manginuton hata. Jala adong do musi dalan manang manginuton buk. Jadi dihamu damang do daina nang hita saluhut nadong di siaran apen batak ministrio. Asa tadapot pasu-pasu na marlopit totu sahali aha na taguruhod di bibeli, aha na pasyajari di bibeli. Unang tama holak kita sa diri. Alana idot do nakaning dison di pasyajarata di ari revon, ima idot dison pasu-pasu na marlopit di si ima ujuhita makatidakon manang mangarangrangi dohok-dongan nonang partodioni jod situtu manukoli jala patuguho kita dohot dongatay. Jadi asaido amang dohot kamu inang mono nunga tadapot persyajaranon siat bibelon marhitinok tahaguruhon totu sahali marlas ni rohahita sendiri. Alay dan bohita sendiri kolas sendiri makalason. Alay ikon hatidak fonotta do aha na tarangrangi atau pasal jari do akka dongatta na humalian. Isi dongatta. Ya, perjulu dongatta na humaliang ima dongasari peta akka yana kota akka keluargata songoni muse do akka tetanggatta. Rudi akka nadong mian di tonga-tonga ni permulutan. Alana irok nakani molo tahatidak pun ala tapasyajari da irok nakani ima nagabe pasu-pasu namar lopit. Jalan na paduahon irok musedison nakaning ipasyajarani taringat tu Jesaya 50 ayat 4 ahado na pinasanya yato tuhita ima di partalian do debata jala songo dia do i mangatto tu partaliata tuhotto. Kujaha jo di Jesaya 50 ayat 4 songonoma padohanna. Nunga dilehot Tuhan Jehovah tuau dila sisea. Asaku boto pasabam rohani naluja. Marhite sian hatai. Sai disungguri do au kan sugot. Dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisea. Jadi
Takas do persejaranon hata nabadion madok kita. Nunga dileo Tuhan Jehovah dihamudo diau ima bila sisean. Ahalati sisean. Siseanon artina naono marguru. Sisean marguru tu guruna. Jadi molohita dila sisean tortu sahali paingoto kita asa boy hita pasaram roha. Ya, pasaram roha ninaloja marhite sian hata nabadia. Jadi omma naga bisa ada sunggul-sunggul di hamudo diau asa boy tapa tinggil pinggolta marbinegi songo sisea dungi dungadong dapat tapa sajaran marhite na marguru siap bibeli tapatol khasma sude akadang tapa sajari tu nahumaliata tu dongata nahumalia porsea mahamu damang dok daina molo rade kita maka tidak pun hata nata tangihon nata pasajari tuah keganuk-ganuk dongata tahilala manon ima pasu-pasu namar lopik gada. Jadi idok disonak kaning di persajarano. Monota hasomalhon makatahon hata nabadia nata guruhon siap bibeli. Ima namang lihat kita sada dala bui hita mernida ia akan nata persajari ganupari dada holan tona ni debata tu diri tak sendiri alai nang dohok do tuaka domata. Jadi luar biasa do persajaranon sebetulnya idok nakanik salinai hudo ia akan nata persajari ganupari dada holan tona ni debata tu diri tak sendiri alai nang do dohot tuaka domata. Jadi alani idok ison unang Maria iya hita di pangatusion nata boto sendiri alai ikon tagonopi mai asa tung sanggam lao patol hason tuak kadongata asa kadongata pe boy manada ima holong nasihat tuhata debata. Jadi sarinai dok sarinai di son dina marsiajar sendiri sian bibel dada horan lau patugo diri sendiri alai tahe gabe patau kita lau patuguhon dongan jolma naolo pajupang dot hita di sehari-hari. Jadi anggiat mahita gabe sisean gabe bangso mana-mana posoni Tuhan natotong redik sa diganuk-ganuk tiki lau pasar sarfon mana patau hason barita na badia, barita na uli, nataguruhon siya bibili. Alana di bagasan minggon na kaning idokodo imasongon uluan ni pasajarata di bagasan sa minggon, ima songo dia do mangguruho bibel. Nunga takas beta boto na kaning marhite hatorangan siya natat amata pandita. Alana idok na kaning dia isya piloni. Iko songonido hataki na ruar siapa mengaku dang mulak boti tual iko bahenon nado lomoni rohaku jalan majari tuna hutongos imana boy pasahat apala di bagas atikion talas sumahatan itu hanon taguruhma marite nakani ayat tu ayat marsiajar taringot tu bidu marsiajar muse taringot tu turpu jalan tapak sajari muse marhite manghuton bukui jalan na paling na panipuli do boy do hita mangguruho bibeli marhite mardongan konkordansi manang na kamus Alkitab dohot aka nasinurat ni ya to di hasuhirangon roh nubuat ima nasinurat to ni sister wife songoni ma da boy pasa amal taring to pasajarano saya tuhat tama mamasu-masu upasa mardongan mauliate Mau lihat tema di amang pandita sitohang na patorakon parsajarata di hari Rebo. Sonari masuk mahita di parsajarata di hari Kamis. Ima na di patorang amang pandita pasaribu. Suku-suku namang pandita pasaribu. Dia do dalanna natakas hibayromu laho mangihuton hata namandok
Sailului hamuma Jehova bisa terbain dope jupang ibana. Yesaya 55 ayat 6. Hupasa tame matu amang parita pasaribu mardongan mauliate. Maulia tema di suku-sukun na di pasaha ni pandita si Manukalit ima dia do dalan natakas si bahenomu lau mangihuton hata namandok sai lului hamuma Jahoba bisa terbain dope jupang ibana di bagasan Yesaya 55 ayat 6. Parsyajarata di parsyajaran hari Kamis ima namar judul tonggi situtu. Do hira-hira na tonggi situtu di pagasa parsyajarata. Molo di pasalmen 110 sia ayat 100 tolu didokon digombar homma hatani debata masai tonggi situtu. Jadi utonggi do inna hatani debata sian situa ni loba. Jadi damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus mungkin ra sudedo hita ngahea mandai songon dia dainia situa ni loba. Masai tonggi alai hatani debata di pasaha di bagasa parsyajaran ima hatani debata masai tonggi situtu. Alai molo tonggi hatani debatai perhati tabu molo tonggi hatani debatai nian jok mahitaha nalau maparsyajari parsyajaran ima sian hatani debata alana di pasaha di parsyajarata masai tonggi parsyajaran sian bibeli. Dongok di bagasan Yesaya 5 ayat sada saha tu 10 tolu pe di pasaha do tuhita dipangido debata do tuhita asanian hita rado mahita nalao maparsyajari parsyajaran sian hata ni debata do dilehon debata tunasida narotu ibana lahumma makahon sian hatana na dilehon ni debata molonunga jot hita ringgas hita nalau maparsyajari hata ni debata di pasu-pasu mahita. Jadi janji ni debata tuhita masai tonggi. Ya, janji ni debata tuhita masai tonggi. Di pasu-pasu maaka di bagasan pardalanan di parngulota di pasu-pasu maaka akka rencana di parngulota di pasu-pasu masude akka usahatta. Do musi jujuna tuhita ima di jauh di bata hita asarado manyan hita nalau maparsyajari parsyajaran siam bibel ido na dipangido ni debata sian hita sian ruasna. Jadi baga-baga ni debata harok dorohana asahita nian jok mahita ringgas mahita di bagasan maparsyajari parsyajaran sian bibeli asa
tok tong ma di bata nalau mamasu-masu hita. Hata ni di bata na mangulu jalanaguk huaso manatas sahat ro di tubagasa roha pikiran doho tondi uju hatai manggagai hita asa mangulu di bagasan Kristus. Jadi bolonunga gudang hita marsyajar sian hatani bata margugo mangulu mahita di bagasan Yesus, di bagasan Kristus. Jadi ima hira-hira songot persyajaran di hari Kamis oras madihita saluhna mau lihat madi Tuhan mau lihat madi hita saluhna Tuhan mana masuk hita. Mau lihat godang madi amang pandita pasaribu na patorakon par sejarah tadi hari Kamis sonari tabegema rimpunan di bagasan saminggon asa lam mangatusi ta ahado par sejarah di bagasan saminggon upasat kami matu amang pandita hutasoit mardongan mau lihat Mauliate ma di amang pandita manukalit nanaing pasahaton saluputna marhite ripunan parsejarata tarlubumi ma mauliate di amang pandita sitohang tapubolon pasaribu amang sinambela nang amang pandita purba naung patol hasson barita haluaun songo dia do hita mangguruhon bibel na badia kata itu hatta naung di pasaha tu hita jadi ope di sango bason songo ripuna tu hita tahi na mangguruhon bibel ima lau manada debata jala mangulu mahita di bagasan pertalian dot ibana. Ialah ido nagabe astuan nangulu si saliling-lilingna asarapon ibana hita rap dot Yesus nataha holongi songon natar surat di Yohanes 5 ayat 30 dohok Yohanes 10 ayat 3. Jadi sada japar doi di hita ima pertalian nagabe hot si saliling-lilingna ala nagabe hita do sisean ni debata manang Yesus Kristus na mangguruhon totong bibel atani debata. Jadi marhite na mangguruhon atani debata taulahom mapatikna di hata na badiaido patar sude hita nagabe songon topaan debata i masih panok pahita ikon jo do hita ni namar guru songon akka pertabang makali batu na arga na ikod do totong hita songoni makali sian bagasa bibel na badia gabe jupang hita do disigok akka barita na uli na baru na patut tapat siajari. Jadi dang beha pamajuan di parbinotoan ni jolma unang may mabuan gabe lilu ala taguruhon bibel tapi lomo-lomot tasadiri dibuat ayat sana sautik dibuat sana sautik gabe lomot tasadiri do pacocok tungulutta ape daksi songoni nunga di patorang amang pandita sitohang nakani ikot taja atur puknai ya tapai hutihut ayat tu ayat jala apai muse akka ripunan sian tod di hasuriran. Jadi akup ni damang dot dainang ya
unang tagagohon mabuan bibeli asa hobbar tu rohatta marang tu pangatusion ni hajol maut ta sendiri. So dia do sitong nahita mengalului siya bagas buku na badiay naikot do buanot ta persejarani sada-sada dungi margogo mabuan saluhut ayat na di bibeli gabe sarobang dohot pikiratta na ditotuhon. Marang buanot tado ngulutta mangatusi tu bagasa buku na badiay ima manuhat nasa pangatusot tak obar tu hata buku na badiay. Torop halak pasahaton pangatusion dopak kakahata na di buku na badiay obar tu pangatusion na sendiri. Jadi taulahon ikon obar tu lomoni rohani di bata. Jadi tajahama ima bibilta marhite na di patorang amang pandita sinambela na kaningan adong iki ya terus muse adong inganata terus muse gabe dapat kita ma di bagasan na mangguruhon bibeli pasu-pasu na marsilopit gadda dukkoni muse gabe ha gabe dapat kita ma natonggi songon na pinatorang ni amang pandita Julis Pasaribu nakin. Jadi imaripunan na tu kita leon rohatta taleo tikita taleo museha inganan asa gabi adong sada inganan nalau mangguruhon hata na badia alai ikut tajumulu do pertangiang pasahatot tu debata songo gabe panugunugu marhite todi porbadia di tugu-tugu mapikirata di namang guruhon ima bibel hata ni debata. Jadi damang dainang na hinaholongan na ubigesa hata ni Tuhan marhite channel at penbatak ministryon say di pasu-pasu mahamuna pasu-pasu hita sude jala ipasi-pasi ta ibagasan nguluta sa hatu naroto hatta Yesus Kristus na paduhalihon kita kana porse di bana. Kaya tema dihita saluhutna debata pamasu-masu. Amin. Mulai tadi amang pandita hutasoit na mambayan rimpunan dihita di bagasan sa minggon sonari tatutup mapar sajarata ta pangido ma hari ni amang pandita sitohang tangiang panipuri hupasat tami matu amang pandita sitohang Matangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami namian jalan mahabangso di Bonogijang. Pinuji pinasangak magwarang ale amang ala di kolong do den kadibasam nong buhi pagkilalawag kami sa do bason. Buhi hami Maria iya makalason hatam na bedia marhite persejaran nong persejari hami apala tikyo. Maulate matuhan dilekoro pedi hami tiki nauli do na ringanon. Buhi manaringoti jala patol hason hatam na bedia marhite hararium ni siaran at penbatak ministry na niuluhon ni naposom pendeta si Manukalit dohot akam amata padita sinabela padita takbulon padita hutasoit padita Pasaribu padita takbulon dohot naposom pendeta sitohang dohot pendeta pulpat senggit matuhan hatam naung dipatolhas marhite siaran at penbatak ministryon budang mataruli aka ama ina dadanak na poson bulong na matua na magurang do na makalasos sa luhut hatami idia pinasidan mai aliamang paso-paso mahatami asa unang mulak buti alay marsasar mahatami tuliat portibion lumobi majakon jala majamaha akaroha niya kanapsof alay Tuhan molotung adong akan hurang lubi akka pabahenan nami dot parulon nami lumubi dia kapakateon nami na manaringoti hatamo say marpamuati maroham lao mangampuni hami asa paso-paso naong pinaradimi boy ti patolhas foto hami jala hami boy hupeo pami di bagasan permulan nami pos dorohan nami aliamang
Nalehonom muro dami na sumurong dihami, suak songoni diyak ka sude, na manaksihon siaran Advent Batak Ministryon. Pasok-pasok madiyak ka na mangulaw na sida. Asa gabi mananiula, sidur mapinahan, jala marlasirohan na sida, lau mamuji pasangapong karong lebadiay. Om matuhan tangyang nami, sa sama jumurdo sa nami, alanungo pa sa tami tangyang on, mariti Jesus ng mateng mo kapaki. Amen. Maulia tema di amang pandita Sitohang na membayar yang panipuli di parsejarata sadarion. Baik hita amang dainang na hinahulungan nami di bagasan Jesus Kristus. Kami sian Advent Batak Ministry mandok muliate tuhita saluhutna na setatong mangihuton Advent Batak Ministryon di channel YouTube. Seanggia mai debata mamasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi na poso ni Tuhan. Seanggia mahita sudena di pasu-pasu ni Tuhan, di pasu-pasu di pakarejota. Saunima sada parsejarah palimahon, songon panipuli, upasa tamima upasa na dibenahin amang pandita purba. Pasa panutup. Ala nang sipul do ulota, imana maghata hatani debata. Jadi songon nadok ni na tua-tua mamadokon. Bulung ni tean tu bulung ni gori. Moloboy tarbaen. Sejahita ma bibeli sehali sadari. Molo soboy bulung ni gori. Pinomat bulung ni pahu. Bamolo soboy sehali sadari. Pinomat sehali saminggu. Betul. Mardakka jabi-jabi marbulung ia situlan. Akahata pasu nang tahatai. Sesudah may di pasu-pasu Tuhan. Betul. Sasa ni solu sa matubutayan di pelabuhan ni Tigaras. Sahat kita mangolu sahat panggabean jala horas-horas. Matutu. Horas marita salutna. Ora. Soras. Ah.